Pusat, ledangan puniki, titiang saking Pura Purwodadi. Ngenah ring mungguh iki duaning inggih Ida Malika. Dok ram. Dok ram. Terima kasih, Tunas. Sampun bakti niki. Pamaning. Nunas bakti dia selang-selang. Nggih. Niki jagi linggih joling Betara lingsir. Sida aji pisan kebakisan. Nggih. Man. Eh, Yan. Terima kasih. Usan nunas urip sareng sami, kumpul sareng sami. Nggih. Sané wénten dulu ambil, nggih, wénten betul aku ambil. Lagi-lagi wantenan. Nggih. Ini terus, niki, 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 cabut, niki, niki cabut dulu, niki cabut dulu. Mantun niki selang-selang cabut dulu. Nggih. Pindahan niki yang betul, bagian kita. Nih, niki cabut dulu sebentar. Semeton titiang sané nénten berkepentingan ngayah, rarisang ngayah pisan ring mungkur. Melinggih sareng sami, rasi tiang karya dua sareng sami. Matur ring pategak lan pamundur utawi pangiring, lanang wiwin istri, agung alit, rénang nuwun regenah sisi kaler. Duaning Sukrana pangkat liar. Nggih. Mungkin pengadeg. Nggih, mencegah. Sané makta banten suang-suang sawiji semeton titiang. Penting pengadeg terutama niki. Ida dados linggih rika sepisan sukrana. Pengadeg Ida niki. Banten pribadi semeton lulusan ring ungkur. Santukan Ida Betara sampun mamilinggih ring lapar, tur saha Ida nalingsir Sri Begawan jagi mapidabdab. Nah, puniki titiang ngemban tugas ayah-ayah dané jero bendésa pura. Dalem Tarukan, lan Ida Betara Putra sami, sané sajan titiang, maka panglantur taler para panglingsir titiang sami, semeton titiang sami, raka rai, duran alit lanang istri sané wangiang titiang, tan lali bala praja ksatria kampung poleng tan matepi sajebag Bali sané tresnang titiang. Titiang nguniang atur riin, katur majeng ring ida dané titiang sareng sami semeton. Majalaran antuk bakti ring Ida Betara Langit. Riantukan rahina sané mangkin titiang nglanturang panikan dané jero Bendésa Pura. Prasida matur-atur ring sajeroning nitenin pamargi panglastian makiis Ida Betara Sri Aji Kresna Kepakisan, Ida Betara Dalem Tarukan, lan Ida Betara Putra sami sida sampun amupul iriki ring Masceti, ring Segara Masceti, ring sajeroning ngabdanin upakara purnamaning kedasa Buda Manis Perambakan sané jagi rauh. Nah, malarapan antuk punika, nyarengin di sampun titiang kapaica galah puncak karyané Buda Manis Perambakan. Ring sajeroning nincapan ayah-ayah inggih punika antuk pamargin Ida Betara. Bekas semeton titiang sareng sami pamundut Ida Betara Putra malih bos-bos, rikalaning sampun prasida matilar saking iriki Segara Masceti nyucur ring Parhyangan Ida Betara ring Pura Puri Agung Dalem Tarukan, prasida titiang ngaturang édan mangda mamargi antar rahayu. Nah, malarapan antuk punika, tunas sugra titiang mapangulun ring Ida Betara Langit sareng sami, mangda prasida Ida mapaica wara nugraha ring sajeroning pamargi édan karya rahina sané mangkin. Antuk gula palih, pamargi malih bos-bos wantah dados lungsur titiang. Pinaka trah Ida Betara Dalem Tarukan, sinareng sami, mangda prasida ngiring nyantos ring Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Riantukan maka cihna ring sajeroning pasemetonan manyama seken, seken manyama madasar antuk padoliang ngastiti darma. Nah, sangkaning punika malih bos-bos antuk pamargi titiang nunas ring bala praja sareng sami mangda prasida manempati pos-pos tertentu sané sampun kasadiayang ring pamargin Ida Betara mawantun saking riki nyucur Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Inggih punika sané pinaka pangemban pamundut Ida Betara Suang-Suang Ida Betara Putra, titiang ngaturang riin malih jebos pamargi patwal kapertama saking kepolisian, kalanturan antuk tirta pelukatan lan prasista Dura Manggala pinaka pangentas pamargi ring sahananing margi agung mangda sida somya. Punika titiang nunas ring jero mangku pamargian punika ring mobil sané kaping kalih tingkat puniki. Puniki sareng sami bala praja ngawit saking perempatan Masceti punika menuju ke utara. Lungsur titiang pangemban linggih Ida Betara Putra sareng sami mangda ngenampekin soang-soang joli jempanan Ida. Om Swastiastu, Padoliang Asti Dharma. Inggih pamargi Ida Betara Putra, durusang linggih Ida Betara Putra, Gusti Gede Blayu, mangda kasadiayang ring palinggih dué. Titiang pangempon mangda sayaga, lungsur sayaga ring linggih Ida Betara Putra, Gusti Gede Blayu. Inggih matur suksma.